Inniu by muid a fólam faoin na Boinn airgid, agus by muid a bant úsáid as cent amháin, 10 cent, 5 cent, 10 cent, 20 cent, agus 50 cent. In the seo is féidir pócaíide agus pócaíháma a alúmach agus iad seo ar fád áils agus a seo leachta samála líb hain. Inis tá go leor Boinn agad seo. By cent amháin a tastal wetse, by 10 cent a tastal freisin, 5 cent, 10 cent, 20 cent agus 50 cent. Inis tá go leor méideanna éagsúla an seo, ach céad faoi mátá 10 cent a tastal. Scríbh mun tí sin. 10 cent. Inis, an bhfuil bon airgid aine le 10 cent scríbhtar. Bhfuil? Níl. Mar sin cad a dhéanamh smúd. Caithmid na centnaí eile a úsáid, agus tá mis go le 10 cent agus 10 cent als ar dús, 10 cent agus 10 cent sin, má sib, 10 cent. Inis, bhfuil bhealach chuile gur féidirling 10 cent a dhéanamh suas. Smaoine, tá go leor centnaí nó go leor Boinn airgid an hús seo. Má sib, is féidirling 10 cent úsáid a ríis, agus an sin is féidirling cent amháin úsáid, agus cent eile. Inis, duna muid cín scoil sin na gceart. 10 cent agus cent amháin sin 3 cent, agus cent eile sin 10 cent. Má sib. Inis, aber mátá 9 cent a tastal win siúpadóir. Tá séis bar seaclaid a cheannacht, agus dearnt leat me gur 9 cent le hel. Inis, bhfuil éon bon airgid aine le 9 cent scríbhta ar. Meastú? Níl, mar sin cad íon smúd. Dyn mud a rud céan ríis, caithmid na centnaí eile nó na Boinn eile úsáid. Tá mis go le 5 cent a legan síos ar dús. Inis, céirt iad na centnaí eile gur féidirlamsa a chuir lei sin le 9 cent a dhéanamh suas. Breanna go cuairmach, 10 cent Peter? Ceir go leor? Gus cén eile tá tastal? 10 cent eile? Cuairmid sin le chéile. 5 cent agus 10 cent sin 6 cent, má sib, agus 10 cent eile sin 9 cent, go dírithe. Inis, céirt faoi mátamid i gcearrá 9 cent dhéanamh suas ach camid a dhéanamh i mbealach difriúil ríis. Measta go dtíon smúd. Well, déitoch me go leor ach ab seosáid, cent amháin, cent amháin, cent amháin, sin 3 cent, tá sila tastal wem, cent amháin, sin 10 cent, cent amháin, 5 cent, beag nach an, sin is féidirlum 10 cent agus 10 cent eile má sib. Inis, cuairmid sin a ríis le duna cínta gúil sé gceart. Cent amháin agus cent amháin sin 10 cent, agus cent eile sin 3 cent agus cent eile sin 10 cent agus cent eile sin 5 cent má sib. Inis, 5 cent agus 10 cent sin 6 cent agus 10 cent sin 9 cent. Inis, tas beag chuibse smála. Tá má go le ifri scríbhann seo 10 cent éag, agus cáisp se aibrú na bhealaí éagsúla gur féidir líbse na Boinn airgid a úsáid chun 10 cent éag a dhéanamh suas. Agus cuine, gúil luach 10 cent ige seo cé nach bhfuilán ach bon amháin, agus gúil luach 5 cent ige seo cé nach bhfuilán ach bon amháin chomá cinna. Ar líb.